Kä mɛn bä la̱r yɛ ka̱n wä rɛy ruacdä. Ŋän mɛ ta̱a̱ gua̱a̱mɛ mi la wa ca raan dap kɛ pɛl. Dee lar in yom diŋ ci nɛy dämɛ pa̱a̱r kɛ pɛl ni däbä. A gua̱a̱rɛ ruacdɛ ci nɛy dee pa̱a̱r. Kä mɛn bä la̱r yɛ yɛn nuɔɔri diaal tin kɔ̱ŋ. Mi bia nɛy guic kɔn ciɛ mani ma muc. Ɛ ci lɔc ran cɛ gaak. Ɛ cɛ nhial, ɛ cɛ kuɛth kiɛ cɛ nhial family dɛ man kɛ gua̱n. Ɛ liaak kɛ däman da̱ŋ ni ma muc cɛ bi luny raar ɛn ca näk ɛ nhial. Mi tëëk ram mi bä kä media mi lan i̱ kuën. Ci nɛy te thi̱n. Kɔn ciɛ mani ma muc. Mi ciɛ wä buar kɛ nyin Facebook ni kä Western world kɛ wä nan wi̱i̱ni ci dee kuën nɛy. Ɛ bi nɛy ram mi ruacɛ jiäk i̱ gɔaa wä ma muc mi ca näk. Dee nɛy te kä front line kɛ jɛ. Mi dɔ̱ŋ bia guic ni ɣöö mi ci raan ben kä Facebook ɛ bi bä ruac cɛ jiäk kɛ ɣöö ca däman näk. Ciɛ ŋän rɔ kua̱ lat ciɛn bä kɛ kuën. Mi tëëkɛ wec mi bi wä nyuur i̱ nyɛ pi̱i̱ni ɛŋu kueth ɛmɔ. Kɛ ɣöö video cä lat cɛ ŋi̱i̱c nhial ca kueth man kɛnɛ gua̱n kɛ ɣöö cɛ dämaar cɛ näk. Ɛ kɛl mi go̱o̱rä bä la̱r yɛ gɔaa. Ɛ kɛl mi go̱o̱rä bä la̱r yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ gɔaa. Mi guic yɛn ɣöö nyɛ pi̱i̱ni a bëë kä Facebook. Bɛ bä la̱n ɛ wedding. Bɛ bä dɔl ɛ to̱k. Bɛ bä ruac ɛ gɔaa. Ciɛ bul mi ra̱wkɛ. Ɛ dee ben nyuur. Ba bä ruac. Ala ram mi kuɛnkɛ. Kä na̱kɛ ni dämaar. Näk ɛ ca näk ma muc ciɛ näk mi gɔaa. Ni mɛl ɛ kɔn ɛ nyieny kui̱dan ji̱ käny kɛ lɔw. Thilɛ nɛy ti la thiɛm kɛ rɔɔdiɛn. So mi bä la̱r yɛ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɣöö ŋän cäŋ bä kuëth wäär cäŋ däär. Dämaar ca näk kɛ näk mi jiääk mi kään mi tuɔɔk. Ci dee kuëth ni ŋän go̱o̱rä ni front line. Nɔmɔ mi bä la̱r yɛ. A ram bi ben kä Facebook bɛ wä kä ciɛ mani ma muc ɛŋu kuäär raan ɔ. Mi ji̱ ram mi te kä wedding kiɛ te kuän kiɛ mɛ kɔk mɔ kiɛ mɛ luth mɔ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nɛy te thi̱n kɔn nɛy te tekɛ gat. Go̱o̱r ɣöö bia liŋ a gɔaa. Ŋän bä ben kä ji̱n yom diŋ. Ciɛn kɛ bä play, tëëkɛ di̱t ti jiäk ti dee play. Kɛ ɣöö dhɔran go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ te ko̱r gabelɛ kɛ gabelɛ, do̱r kɛ do̱r. Tëëkɛ di̱t ti dɔ̱ŋ dee yom diŋ dee rɔ maany kɛ kɛ, but ciɛn kɛ bä play. Kɛ ɣöö luɔth ɛ wec ɛn dɔ̱ŋ. Kä mi cäŋ tëëkɛ mi tuɔɔk ciɛ bi tuɔɔk ŋän kä media ŋän nyɛ pi̱i̱n mun yat. Ɛ cäŋ a ko̱r mi wa yɔt kɛ mac dɛm walɛ ciɛ ŋän dee yɔt ɔ kɛ nhiam. Yom diŋ a la puɔr pal ku diaal cikɛ lɔk. Cɛ ji̱ wä sec video ni ti ci kueth thi̱n tɔ video ci kueth thi̱n ɔ. Ŋän mɛn bä la̱ri ni däbä bä dä kɔn ji̱ ci kɔn däbä pa̱a̱r kɛ ruac, ruac la kuɛn kɛ. Yom diŋ ci ben gɔaa, ci ben cieŋ mi gɔaa kɛ thaadi kä Western world. Ɛ bi kulɛ ruac ɛ ɣöö ji̱n cieŋ mi dɔ̱ŋ di guic ji̱ pɛl kiɛ ti la lat di tekɛ kɛ sɛn. Ci duɔ̱ɔ̱r rit ji̱n ci kuäth Australia ciɛ däk kɛ kuäth ti kuäthä. Kuäthä li̱el gan ji̱ käny. Ti kuäthä min di̱i̱t ciɛ däk Australia ti̱n kɛ kɔni. Kä kuäthi thär nyiee muɔɔr ti kɛ luɔk kä Australia. Ci duɔ̱ɔ̱r rit ŋäni kuäthä kɛ gaat maari. Puɔl a tiek mɛ cɛ bän tuɔɔk cäŋ i̱ kɛ ɣöö ji̱n guec in guec ji̱, I think ji̱n ci li̱ŋ a gɔaa. Kɛnɛ thil pɛlä. Ɛn kumɛ a i̱ ɣöö ɛn kut te thi̱n. Ɛn ci rɔ wä kök ji̱ kuecieŋ kɛ dual. Yɛn ji̱ kuecieŋ tëëkɛ mi go̱o̱rä latdä nyaamɛ ciɛ ɣöö tëëkɛ mi dɔ̱ŋ latdä kɛ yɛ. Kumɛ a i̱ ɣöö ɛn ti thi̱n. Thilɛ raandu watdu dämuɔɔr mi te thi̱n mi dee jɛ tɛr gurä ni nhial ja thi̱n. Ɛn a i̱ ɣöö ɛn te Riɛk Macar thi̱n. Ɛ mi lat kɛ ni nɛy ti tekɛ responsibility dee mi tɛr kɛ jɛ kä gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Gaat maar thi̱n. Ci duɔ̱ɔ̱r i̱ di̱ŋ ɛn nɛy tin kuäth kä Facebook ci rɔ pa̱r wec ɛ ɣöö ti kuäthä ni kɛ 20 year tëë ci wä ti kuäthä Australia ɣöö bɛ da̱k ti thi̱n. Jɛn ji̱n gua̱n cɛn ɛmɛ nhiam ɛn däk ji̱. Yom di̱ŋ ɛn bidio ni ku ci ruak guic i̱. Bi kulɛ bä ruac ji̱ ji̱n ëë deri a ciek mi thuɔ̱k, deri kulɛ ben a ciek mi thuɔ̱k after ci thuɔ̱k ɛ kuëëth. Ci thuɔ̱k kɛ kɔn kä na kɛ thaadi. Ni ɛn mupä ni kut ti la lädi. Ni accent kä ɣöö bi thɔɔn bi speak kɛ English mi gɔaa. Kä ti kä Australia kɛ dikit. Kɛ ɣöö kä ni ɛ lut ɛn duel gɔ̱rä yaŋ ɛ kɛn ɛ bi. Nɛy tin bi kaŋ kä bidio ni ku ti la bi bi nyuur kɛ bi ni a West Africa. Nɛy ku ti kaŋ tɔ̱ i̱ ji̱n ciek mi gɔaa, nɛy ti ku fuul tɔ gua̱a̱du mi dɔ̱ŋ ku kɛ fuul thi̱n ɔ ji̱n ciek mi gɔaa, yɛn Nuääri diaal in te kä Africa tin dɔ̱ŋ ba fuul ɛ yom di̱ŋ. Ci ruac gɔɔyä dee ben a ŋuɔ̱n ɛ kɛn mupä ni kɛ ti la latdɛ kɛ English mi broken English. Tëëkɛ Western world kui̱c mi cɔal i̱ gɔ̱r kui̱c. Cɛ kuëth kɛ wuni, cɛ kuëth kɛ man. Lat gɔɔydu mi bi bä lat. I̱ ji̱n ciek mi gɔaa cɔɔl yɛn ni nɛmɛ. Ji̱n ti kɛ family back home mi dee ji̱ luäk, ca ji̱ luäk wä ɛ kuäth thi̱n ɛ cop i̱ kɛ ma kɔni. Ca ji̱ luäk ɛ cië muɔɔri, tëëkɛ cië muɔɔri ti ca ji̱ luäk ɛ nɛmɛ ti kuäthä min di̱i̱t kä Australia cop i̱ kɛ ma kɔni tëë la gäk rɔ duel bi rɔ luäŋni kɛ 911 kɛ ɣöö thilɛ ciek mi derɛ mi confront luäŋni guɛɛr kɛnɛ cien. Ɛn gɔɔydu ɛn dɔ̱ŋ diri nyuɔ̱th Nuääri a gɔɔy kä ɣöö bi Nuääri bä li̱em kɛ contribution i̱ bi wä tëëkɛ mi lätdi. Kɛ ɣöö ni ɛn kumɛ Riɛk Macar ɛn put kɔn diaal te thi̱n cieŋ i̱ thilɛ mi ci la̱t thi̱n. Ni ɛn debate ni tëë la la̱t kɛ gɔ̱a̱r kɛ kɛ kä la̱t kɛ kɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ wi̱c ɛmɛ chapter diaal tëë la̱t kɛ. Gɔ̱a̱rä jɛ Riɛk Macar kuayɛ defend kɛ gɔ̱a̱r kä kuayɛ defend kɛ ruac. Ci ŋu la̱t? Ɛn ɣöö deri a ciek mi gɔaa ku ji̱ Africa kaŋ kɛ jɛ mɛ ɛ ɣöö la thiec ji̱ Western world kɛ contribution i̱. Kuëthä ci ben päl in lat i̱ ci päl in kuëthändiɛn dämuɔɔr in muɔɔr in nhial in kulɛ ɣɔr. Mi jɛn ca näk in walɛ mɔ kanɛ ŋäc dee ruacni ji̱n. Yom di̱ŋ ŋot kɛ ruac kɛ ɣöö nhial dämuɔɔr in kun lɔw lɛ kuëth kɛ jɛ kɛ ɣöö kanɛ näk. Bi rɔ bä gɔɔy kɛ thaadi kä Western world ji̱n ciek mi but kɛ kuëth. Ciɛ lari nɛy tin kuëth kä media thilɛ kɛ family, ji̱n ciɛ muɔɔri rɛ ciɛ läŋ ca i̱ ma luek. Mëë ti kuäthä cop i̱ kɛ ma kɔnɛ kuäthi kɛ ɛn dho̱li ji̱ käny kɛ nyier ji̱ käny. Manikiɛn thärkiɛn ruacni kɛ liɛl. Bi rɔ bä gɔɔy kɛ thaadi. Ji̱n a ji̱n ciek mi la guic rɔ. Ɣöö ti la lat i̱ pɛl thi̱n kiɛ ci pɛl thi̱n. Ŋän ma bä kɔn bä romɔ. Ci bän ben pan kɛ ɣöö ji̱n bi̱i̱ kɛ ɣöör kä ɣöö ma muc mi ca näk ɛ nhial ɛ ca thim ciek kɛ rec. I̱ gɔaa ɛ jɛn a tɛk ɛ no̱o̱ŋi. Kä kɔn nɛy te te gat ci nɛy ruac ikɛ i̱ Gaajiök kɛnɛ Lɔw ikɛ wä nyieny. But ji̱ lat i̱ jɛ Gaajiök kɛ Lɔw kɛ wä nyieny. Kɛ ciɛ lar i̱ dhɔl Gaajiök bikɛ yuɔr order bi na te ko̱o̱r. Ciɛ lar i̱ tëëkɛ watdu mi ca näk ɛ Lɔw ɛ jɛn mi dɔ̱ŋ deri ben no̱o̱ŋ ni attack kä kuäth kɛ ji̱. Kanɛ ŋäc ti kɛ ciɛ muɔr ɛ ciɛ läŋ ti cua ji̱ kɔn luek mɛ ti ko̱o̱r kɛ any human. Tëëkɛ human right kɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ defend. So ji̱n a ŋa mi guic kä Western world mi ci rɔ dee defend. Kä buudi kɛ kuëth ci Australia ciɛ däk kɛ cien kɛn guɛɛr kɛ dual kɛ ɣöö la kuäthi na bi rɔɔdu ga̱a̱k duel wi̱r a luäk kɛ 911. Ruac jɛ latdi. Ɛ ruac ŋuän cäŋ ku kɔn ɛ cikɛ wä kɔn kä level ruac. Ni kɛ ruac pa̱ny puɔ̱nydɛ mak ni tin dee ka̱mä ci kɔn dee pa̱a̱r kɔn ɛ ji̱. Yom diɛŋ gabel ɛmɛ lätdi. Kɛ ɣöö nhial in dämuɔɔr ka̱n ɛ näk ɛ jɛn mi dɔ̱ŋ ruac kɛ ji̱ dɔl Lɔw. Ɛ kuäthi Lɔw i̱ Lɔw i̱ ca ŋu kɔn lɛl mëë cɛ rom ɛ ko̱ri kɛ ŋa̱a̱ni ti ca joc. Yom diɛŋ thil i̱ gaan muɔɔr ti ni ɛn kumɛ a i̱ ɣöö ti thi̱n. Thil i̱ gaan muɔɔr ti tɛɛr kɛ jɛ. Thil i̱ gaan muɔɔr wi̱i̱ läŋ ni cul ben tiɛw. Kɛ ɣöö duali kɛ ɣöö ba i̱ kuäth i̱ dho̱l i̱ dɔak ɛ jɛn i̱ wi̱i̱ parɔɔdu. Kä ni ɛ Riɛk Macar mi cä wä gaŋ ɛ jɛn tɛmɛ dee gaŋ. Ku liŋ ɛ gɔaa. Ɛ mi lat kɛ ni ɣöö kumɛ nɔmɔ ɛ te wat ran ɛ tëë thi̱n kucɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö Riɛk Macar power ɛ kɛ Lɔw. La tuukɛ kɛ ɛn kuni puc rɛy ji̱ käny, but ko̱rɛ tɛɛrɛ Lɔw. Ku liŋ a gɔaa a Lɔw te bi bɛ dhɔt walɛ. Jälkɛ kɛ pɛn ɛmɛ gɔ̱a̱rkɛ jɛ kä latkɛ jɛ kä tɛɛrkɛ jɛ. Kä tekɛ kɛ unity kä tekɛ kɛ nhök nath. Tuŋ dan ɛ tekɛ thi̱n ɛ Käny Ca̱ŋ. Ɛ jɛn Käny Ca̱ŋ, ɛ Käny Ca̱ŋ ɛ tekɛ thi̱n. Kɛ kɛn Morning Star kä kɛ kɛn Evening Star. Ɛn Lɔw te Kuoth i̱ ti ɛ gatdiɛn ni cäŋ ca thim ɛ jiäk. Thilɛ ɣöö bi ruac ɛ gɔaa gam ni ɣöö gaa jiök kɛnɛ Lɔw. I̱ kɛ nyieenyi kä kɔn i̱ ŋäni kɛ ɣöö kɔn i̱ canɛ nyieenyɛ ni i̱ tëëkɛ watku ti ca näk. Ci watkɔ tin ca näk kɛ ɣöö ko̱r mëë cɛ röm both side canɛ rɔ näk gaa jiök kɛnɛ Lɔw ca rɔ̱diɛn näk. Kä ci nɛy but kɛ lul kɔn Lɔw i̱ tëëkɛ nɛɛkɔ ti ca näk ɛ gaa jiök. Kɛ ɣöö jɛ ruac ɛ lat i̱ kä media ɣöö Lɔw nakä kɛ. Thil i̱ Cië Muɔɔr i̱ ti ca ji̱ luäk mëë but kɛ kueth kä Australia. Ka̱n i̱ luäk ɛ Cië Muɔɔr i̱ cu kueth kä media. Gaan maar ka ko̱r ram kɛ mac cikɛ Cië Nyiee Muɔɔr in tuɔ̱ɔ̱m kɛ wut kɛl kɛ cul kɛl kɛ rual. Ala family in lat i̱ rɛy Cië Läŋ kuecä jɛ. Ɛn Cië Läŋ wec in cɔal i̱ Dɔmɔ mëë la rɛɛt kɛ gaat kɛ jiäckiɛn mëë te na ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ni kɔn mɛ gaŋ. Kä ni kɔn mɛ gaŋ. Ci duɔ̱ɔ̱r rit ala nɛɛku tin bi kaŋ kä Facebook niku ala nyinku te lat i̱ nyin dɔ̱rä te lat i̱ ko̱ ji̱n thilɛ pɛl mi te ji̱. Ni ŋi̱th la ruac ji̱ la ruac ji̱ cärɛ mi cɛ thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w ŋi̱thu. Ci kɔn däm ɛ pa̱a̱r kɔn ji̱. Ci duɔ̱ɔ̱r rit. Ciɛ lar nyɛ pi̱i̱ni. Ciɛ ŋä jäkä picture bä ji̱ kula dikét ɛ gɔaa kä bä ji̱ rɛ ma̱a̱ny kɛ ɣöö ŋi̱thu. Cɛ function ɛ gɔaa. Ŋän cäŋ ɛmɔ mɛ bi ŋä ben yɔt kä mɔ cä wä comment kä wall ɔ picture ɔ ciɛ lath kä wall cä comment i̱ you look beautiful. A wanɛ mɔ yɛn ɛ nyan ciɛw a cia gak kuoth mɛ la kuoth nyiti. Ti kɛ kɔn thi̱n. Bi rɔ kulɛ gɔɔy ji̱n cieŋ mi gɔaa mi ci kuäth kä ti kuäthä to death. Ko raan mi ci pɛl. La wi̱i̱ bɛl inɛy ti kɔ̱ŋ ko cieŋ ɛ ti kuäthä ka̱n wä ji̱n yom diŋ Cië Muɔɔr mɛ ca ji̱ luäk kä Africa mɔ nyam mi ca luäk ɛ Cië Mani jɛn te kuäthä kä media Cië Pa̱r wi̱c. Mɛ cä comment ɔ you look beautiful kɛ wɛy ɛ ɣöö kɔn diaal mi ci raan picture post den rɔ support nɔ. Ko mɛ ti kui̱ Riɛk Macar kä ta̱a̱ kui̱ Gat a duɔl bä tuut thilɛ mi can kɔn mi rum guɛcä kɔn kɛ kɔn nyier kuec kiɛɛr. As a family. Ko ŋän ta̱a̱ kɛ ŋi̱th kä pɛlä. Kumɛ ni cäŋ can rɔ da̱a̱k ci kɔn rɔ dee lot nɔ door to door. Ta̱a̱ kɛ respect ka̱n mɛ kɔt thiec rɔɔdu. Mɛ ca comment mɛ ca nɛn ɛ nyan ciɛw wä ci nyan ciɛw yɛ wä kɛ ciɛw cɛ ŋä wä kueth dhään kɔn ji̱ kɛ kɔn lath bia ni lum kɔn rɔɔdan kɛ wä cɛ wä comment. Mɛ cä ben kä ciɛw wä cä nyan ciɛw bɛ thiec sister kä mɛ ciël kueth kä thilɛ mɛ te kamdan. Ba yɛ ben thiec kä ciɛw. And then ci ciötdu ciɛ liŋ. Kɛ ɣöö ca thiec nyan ciɛw mɛ ciël kueth nyamaar ŋän bä mi cä wä comment kä yom diŋ i̱ you look beautiful. Yom diŋ cä rɛ nyimuɔɔr mi cäŋ cia nyieny dee ri̱c ni yɛ ciɛ rɔ dee lath kamdun kä carä kɛ nyimandun. Ŋän thilɛ mi guɛcä mi cä dui̱r. Mɛ ci ciötdu liŋ kä ciɛw in that time cä ciɛw gäk ci ŋä yɔ̱t kä ji̱n yom diŋ. Kɛ ɣöö cɛ ruëëc wi̱i̱du guɛcä wi̱i̱ kɛ cak kɛ ɣöö ciek mi ruac kɛ cak ala evil. Ni ɛ ɣöö story ɛ ɣöö ba ruac kɛ Facebook ci kɔn ruac thilɛ kɔn phone cikɛ kɔn friend ni ɛn ti la̱t kɛ kä Western world kän kɔn mi rom thi̱n tëë mi lät kɔn ɛ kɛɛl thilɛ jɛ. Mɛ cië yɔ̱kdä kä mɛ ci ŋä jiö nyɛ pi̱i̱ni mɛ cä jɔw mɛ cä ciötdä liŋɔ thokdu ɛŋu. Cä ji̱ jiö nyamaarä ŋän cä wä comment kä picture. You look beautiful. Täämɛ ca ŋä lɛ wä kueth ca kɔn wä kueth kɛɛl. Ba ben thiec ni nyan ciɛ wä kä mɛ ci nɛy lɛ wä kueth kɔn yom diŋ lum nɛy rɔ kɛ kɔn la bian. Why? Yom diŋ a jɛn gua̱a̱r ruac kɔn thi̱n ka̱n ni jakä picture ɛn wi̱i̱ ruac. A thɔɔk thɔɔk. Gua̱a̱r mi ruac thi̱n inyɛ pi̱i̱n ni cɛ ŋä jakä picture ikɛ ɣöö icɛ ŋä ben jiök ɣän gaŋ ni ɣöö ca kɔn bi kueth la bian ni cɛ ŋɔn. Ala ciɛ pa̱r wec ɛn history. Kɔn ji̱ te kɔn kɛ puɔ̱n lar dee cuɔ̱c kɔn yɔ̱t kä mäni mɛ ku kɔn te. Ci kɔn ruac kɔn ji̱. Ɛ jɛn dee yɛ yɔ̱t kɛ ji̱ ko cä nyan ciɛw ben thiec ko cɛ ŋä wä kuth kä wä cɛ comment. A duŋ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ mi pɛl der wä nya ma ra ca mi ca ilɛ wä kuth kɛ wä ci comment kä duundä. Sorry. Ciɛ mi deri wä lat ala wä wi̱i̱ story lat. I̱ ɣän i̱ cä ji̱ jäkä picture i̱ thilɛ picture mi jäkä ji̱ kuɛ la picture kiɛ picture ŋa. Ɛ jɛn case ɛ lat kɔn ɛn ɛmɔ. Mëë can bi ruac kɛ puɔ̱n cä ji̱ thiec ji̱ ciek la kuoth kɛ ji̱ ji̱ lath bian i̱ luɔm ji̱ ɛ ciek ka wa̱a̱ i̱ ti̱i̱ kɛ ciek cieŋ. Ci wä ya ciek ɛmɔ la bi cieŋ. A ka̱n wä kä puɔ̱ny ɛmɔ lɔŋ yom diŋ. Ala ruac ɛn ti mäl mäl ciɛ kɛ nyäl kä media. Thilɛ ciek mi dee yɛn pa̱a̱r. Kɛ yɛn ɛ jɛ. Nɛɛku te bi kaŋ tɔ̱ kɛ ɣöö ci rɔɔdu ben par cieŋ i̱ dual to death. Kɛ ɣöö mi ciɛ go̱r bi bɛ täämi bi correct kɛ ɣöö ni Riɛk Macar ku support. In ciɛ läŋ la näk kɛ ciɛ jiök cu ruŋ kɔn mi rit. As a nyɛ wec ciɛ läŋ cu ruŋ kɔn mi rit. Ko ɛn Riɛk bä cäŋ a gat, cäŋ a gatdan kä tëë mi jiäk mi lätdɛ cäŋ ciɛ ɣöö Riɛk Macar ɛn a gat dee kɔn a condemn dee kɔn a luäk. Ci ŋu rit. Cur ŋu mi rit mi deri correct. Ji̱n dee i̱ bɛ ŋa̱c ji̱ ji̱n ciek mi gɔaa kɛ lätdi contribution ni thiec ji̱ na li̱i̱m na kɛ ɣöö tëëk ram ba luäk. Kɛ ɣöö nööŋ riet ɛmɛ. Reason ɛ dee ŋäc ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri cieŋ ɛ cɛ ben kä politic ni kɛ ɣöö dee naar luɔt ci rɔ ga̱a̱k duel luäk rɔ kɛ 911 kä Australia. Wä dhi nyiee guur. Kuothikɛ nyɛ Nasir. Budi kuothi thär wuni ben ti, wuni ci no, wuni Gajiok kuothi liɛl kiɛn. Dirɛ bä gɔɔy kɛ thaadi. Ci kuothi tɛ ɣöö i̱ kɔn lɔ wee ji̱n ci lɔ wee ci kɛ luäk i̱ gat lɔɔkä ciɛ luäk. Ala ɣöö kuɛɛthi kuän, right? Ciɛ luäk cikɛ yio̱o̱ku ti bä raar kä ji̱. Pan na lɔɔkä mɛ ci luäk ɔ. Cikɛ yio̱o̱ku li̱i̱mä ni nuɔ̱ɔ̱ri diaal cu na tetdiɛn cu mat kɛ ɣöö ba la̱t. Kɛ te nɛɛni diaal nɛy tëë ciɛ rɔ kuany ɣöö bia lat lat ɛmɔ. Mëë ca ji̱ la̱th thi̱n ca yio̱w nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca kɛ la̱th mɔ yio̱w juri ca kɛ la̱th te dee du. Ciɛ gat lɔɔkä mi luäk kɛ yio̱w ti bä raar kä pocket. Cu rɔɔdu liak kɛ ka̱a̱cni. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä bi follow. Ɛn ni nuɔ̱ɔ̱r mi a kä Africa mi dɔ̱ŋ guic ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri wa thiec bikɛ li̱em kä America mi cɛ yi thiec i̱ luäkä bi contribution bi dɔar ina bɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱ri yio̱w ti luäk ina. Dɔ̱ŋ a kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin bi fuul ti ba ji̱ guic ji̱ ji̱n ciek mi gɔaa kɛ ɣöö rɛy rɛɛk la nɛy diaal a pɛl. Kuacä level a ti thi̱n ti kä snake level. Ji̱n ci na bi challenge nɛy ti ca näk ni gatdiɛn i̱ ci raan dee kueth kä ci kueth to death Australia ciɛ däk ti̱n kɛ kɔn ti te thi̱n män tämɛ. Kuäthi kɛ liɛl. Ku nhial mi ca näk ɛn walɛ ci dee ruac ni ji̱n deri kɛ kueth kä lɔw kä deri nyieny kɛ kɛ. Ala ruac ni dɔ̱rä ti latdi luɔcɛ ni ji̱ ti latdi. Ji̱n mi ruac kɔn kɛ ɣöö riet la dieth riet wec gua̱a̱r. Kɔaŋ duɔth mɛ ben wi̱c ɛmɛ ɛ wut Gajiok nɛy tëë kucɛ welcome ŋäc kɛ. Kɛ ɣöö ti nyin kuan ti la kuɛth kɛ kɛ kuan ti la puɔ̱c thi̱n. Panani kɔn mi canɛ kɛ support thilɛ mi copkɛ kɛ ɣöö ji̱n yom diɛŋ ciɛ decide ɣöö lɔw kɛnɛ ji̱ käny bikɛ nyieny puc. Ɛ jɛn cop ɛnɛ mɛ mäni ɛ nhial gua̱a̱ wee ma muc näk thi̱n ɣöö ba thim thim yɛn ɛ kɛɛl näk yɛn ɛ kɛɛl ciɛ decide ɣöö bi lɔw kɛnɛ ji̱ kɛnɛ Gajiok bikɛ nyieny. Ɛ jɛn ruac mi ruac kɛ ji̱ yiw yiw kä media. Ɛ cop kä mä ɣöö lɔw wä tëëkɛ wat kɛ ti ca näk ciɛ pa̱r wec ɛn ko̱r mëë ci rom ca kɛ näk ma ma lɔkä kä kän lɔw wä col. Yom diŋ kä lɔw wä col. Ɛn ko̱r ëë ci rom män ti ca käp rɛy Nathɛr mi ca go̱o̱r jɛ ɣöö dee kɛ col cieŋ ëë kän lɔw rɔ moc duŋ ci ɣöö lɔw kɛ nɛy ti intelligent ti pɛl pɛl ti mat kɛ gɔ̱a̱r kɛ ruac. Mi ca col jɛ cieŋ ëë ɛn wɛy ëë cia näk män. Nyamar North America. Derɛ te lul ɔmɔ ni run ti a dhini. Ca päl kɛ wä kɛ na family. Ɛn tämɛ la nɛn ji̱ la ŋuk ni jɛ yiiw. Ina nyieny kɛ lɔw. Ina nyieny kɛ lɔw. Yom diŋ mi kuëë rom in ko̱r ɛ walɛ. Kä lɔw cikɛ kui̱c. Mi ca go̱r cieŋ ëë wä bikɛ te rɛy ciɛn läŋ ci na bi loc rɛy lɔkä. Ci dee loc rɛy ciɛn läŋ walɛ ciɛn läŋ dee ka migrant ni somewhere. Ciɛ läŋ dee ka migrant ni somewhere. Mi lar kɛn ɛ lɔw ɛn tɛmɛ rɛy ciɛ läŋ ba pua̱t ɛ kɛn ci dee wä ci dee ŋam ɛ bi loc jɔk. Ɛn ko̱r ɛ la ŋuk i̱ yi̱i̱ wunɛ ɛ lɔw mi ca gatdiɛn näk i̱ can i̱ nyieny lo̱o̱. Dɛn wä bi ruac ɛ gɔaa. Kɛ cieŋ ɛ lat kɛn wä mi ca condemn kä wä gat ɛ tekä Tunisia mi näk rɔ dee condemn ɛ kɔn i̱di. La bi bi ŋuk ni jɛ yi̱i̱ wä na nyieny kɛ lɔw. Yom diŋ mi nyieny kɔn ɛn tɛmɛ. Heart attack derɛ ji̱ näk run. A la rɛy ciɛ läŋdan dee pua̱t a lɔw ci dee loc thi̱n. Ɛn ruac gabel kä mɛ ŋuk thi̱n ɛ i̱ lɔw i̱ ci na nyieny ni i̱ naŋ ni kɛ. Lɔw ti one, two, three ɛ kɛn bi wä col nɛɛkun i̱ ci na nyieny ciɛ pa̱r wec i̱ lɔw mɛ ci na nyieny kui̱c mɛ kɛn kui̱c mɛ ca rɔ näk. Ci nɛy but kɛ lul tëëk kɛ nɛɛkɔ ti ca näk. Ruac gabel kä mɛ lat thi̱n. Mi tëëk lɔw ti go̱o̱r yɛn ɛ ti go̱o̱r i̱ bi näk yɛn ɛ nhial kɛɛl kɛ ɣöö ciɛ mi baap kɛ ji̱ käny diaal yäŋ ni mi lat diɛ baap ji̱ käny diaal. Yɛn ɛ nhial mi go̱o̱r ɣöö tëëk lɔw ti bi näk nhial cɛ decide cɛ luaar näk cɛ ma muc näk cɛ thim cɛ yaŋ. Puɔ̱nydu moc rɔ kɛ luaar mi bi direct bi yɛn näk. Thilɛ mi go̱o̱r ji̱ käny diaal. Yom diŋ ala ko̱r ŋo̱o̱k kä media yi wunɛ. Mi romɛ walɛ romɛ bɛ wä taw kä Africa. Ni näk ɛ ya näk ma mucɛ mi ca wä kua pay back ɛn tämɛ. Dir jiɛt ɛ lo̱k. Guecdu dee kä cua ma gaat ma män ma thɔɔl ma man palɛnikiɛn. Kä ji̱n bi ben kueth i̱ nɛmɛ nɛmɛ ŋän dee ruac kɛ cieŋ mi lesbian mi luɔm kɛ Nyakawa Yom Diŋ yɛn Nuääri diaal ɛ lesbian mi latdɛ ni jɛn kɛ lɛpdɛ. Cɛ rɔ a nɔɔn ɣöö luɔm jɛ ciek Kawa ji̱n ciɛ bi bɛ lat ni ji̱n cieŋ ɛ kueth kɛ ji̱ ciekdu mi luɔm ji̱ duel. Ci ben ben i̱ te Nyɛpi̱n ɛ lesbian. Puɔ̱nydɛ Nyɛpi̱n ɛn dee ruac kɛ nɛmɛ kurä guicä bi cac ni ŋä. Ŋuani ŋän jɔɔ mi ca lar luɔm ni män jɔɔ ci ŋän ɛ guäth guäth ciek mi dee män luɔm kä ji̱n mi kual luɔm ni jɛ. Ko̱n ko̱r in te mi bɛ kua ko̱r ran kɔn ji̱ cia lesbian ci ŋän ɛ lesbian ca thuɔk ɛ yat thilɛ mi go̱o̱r lɔw diaal kä thilɛ mi go̱o̱r ji̱ käny diaal ko̱ ciekdu mi luɔm ji̱ duel. Lat kɛ ma mur mi lak la but wä ci wun rɛy blankɛni. Ciekdu mi lom ji̱ duel ji̱ lesbian number one. Bä ji̱ thiec kä puɔni kä ciek lat kɛ kueth ji̱ ji̱ lesbian kɛ jɛ mɔ ci wa ya ciek kɛ wa mɔ la bi cäŋ. Ci rɔ päl ji̱n mɛmɛ yiëŋ tiɛɛr mɛ but kɛ ruac kä media ji̱n ɛ ji̱n ciek. Ji̱n ciek kiɛ ji̱n wut ya nɔ ni ji̱n ti kɛ ciek kɛ wa mɔ lom ji̱ cäŋ. Ɛ ji̱n lesbian number one. Ciek mɛ nɛn tëë ciek mi jäl nɛy kɛ. Ciɛ mɛ nɛn tëë ciɛ mɛ jäl nɛy kɛ. Ber. Kä mi cäŋ jɛ wä kuɛn ɛn ciɛ mɛ walɛ pa̱ny cɛ dee jal kɛ pa̱a̱t i̱ ca̱r yɛ pa̱a̱t wut ikɔn. Buɔy wut inhial kɛ both rɔ mi ci buk rɔ. Col cɛ kup ɛ cuc. Yom Diŋ dun ɛ ruac ɛ yɛn Nuääri diaal ɛ lesbian cia ciöt ɛ liŋ kä media gua̱a̱ ɛ kua anɔn thi̱n kɛ 19th century. Cu rɔ kulɛ bän pa̱r wec kɛ thaat i̱ wä jɛn ji̱ lesbian number one. Mɛ can bi ruac kɛ puɔn cä i̱ thiec mɛ kueth ji̱ lesbian kä Facebook. Ci wee ciek ɛmɛ la bee cieŋ ciek ka wayɛ mɛ. Kac jɛ lar ni guam. Lar ni wanɛ mɛ. Ciɛ ma ran dɔ ruac bɛ ko ŋän nɛmɛ nɛmɛ dee ruac kɛ jɛ Yom Diŋ guiy rɔɔdu guiy rɔ. Ji̱n bi ruac kä ti̱ni kɛ cieŋ mi lom ji̱ ŋuan ŋän doŋ lɛl lom ni män cɛ guäth jɔ. Ji̱n puɔ̱nydu lesbian Yom Diŋ number one mɛ cɛ i̱ mäl cɛ ri kɛ nyäl kui̱ci ti lat ikä public. Bi bɛ ruac jɛ kɔn i̱ ci nɛy i̱ ciɛn ruac jɛ kuëth bi rɔ bä gɔɔy kɛ thaadiɛn Yom Diŋ. Premature bi rɔ bä gɔɔy kɛ thaadiɛn. Australia kän yɛ dee kɛ kuëth. Ti kɛ kɔn i̱ ciɛ dee kɛ kuëth. Ti kɛ ruac mi ŋäc ji̱ as a ciek mi pɛl. Kukɛ la move ni dɔ̱r ti kɔn la lat ikɛ English mi broken English. Thil accent mi gɔaa English. Kui̱c ni a ŋɛc dee bä tuuk ɛn one two three. Lat gua̱a̱n dee ji̱ kuany thi̱n bi ruec thi̱n wi̱i̱ kɛ lat kɛ thok guic thok diɛn. Hal number one ni rɛy cieŋ lɔ. Ni cäŋ ɛ A B C D E ni rɛy nyɔŋɔr. Jäl kɛn jäl jɛn kɛɛl kɛ guɔ̱r rɛy ruɔp. Ci rɔ pa̱r wee ciekdu ma luɔm ji̱ lesbian Yom Diŋ number one ciekdu ka way luɔm ji̱ cäŋ. Ci rɔ pa̱r wee bi bä lan ŋa nɛmɛ bɛ ŋa kuɔ nɛmɛ bɛ nyɛ dɔ̱r kuɔ lätdɛ jɛn dɔ̱ŋ kɛ fun. Ɛ gɔɔydu ɛ gɔɔy ɛn diɛn di rɔ kua gɔɔy ku rɔ a moc kɛ bieyni Congolese ti ci rɔ lot. Kɛ lɛc ti wɛr wɛr ɛ go̱r rɔ ba rol. Kɛ cam ci. So lat min ku lat. Min deri a ruac i̱ cie kä ŋa̱a̱ni deri leny tɔ rɛy Nathɛr nyɛ dieel i̱ Nathɛr tin dɔ̱ŋ mi yɛ cop i̱ tëë mi lat kɛ la jɔc kɛ la ŋuan lat i̱ ni rɛy ciɛ läŋ. Kɔn dual guur. Guur len ni gat wuɔth mac cieŋ ɛ lɛp kɛ mɛ ci ko̱r rom kä Jubɛ cuɛ dɔɔl lɛp kɛ jɛn ɛ näk na kä Jubɛ. Jɛn dualu. Ŋɔk ni guɛɛr kɛn cɛn kɛ dual ni yɔc cɛ cop ala ko̱r bi rɔ gak duel. La di ɛ te ɣöö ŋäni ŋa̱a̱ni ti la ruɔcä kɛ ɣöö ji̱n nyin ku ci kä tɔ̱w. Wa ji̱ gör ka ka̱n ti kɔ̱ŋ ci kä tɔ̱w. Cäŋ ni mɛ kuacä bi ri̱t ɛn täämɛ ba ri̱t kɛ last time kɛnɛ first time. Kɛ ɣöö yɛn wec nuɔ̱ɔ̱ri diaal ji̱ käny kɛnɛ lɔw la nyam ɛ cɔal i̱ Yom Diŋ ɛ cɛ ben kɛ ɣöö lɔw kɛnɛ ji̱ käny dee kɛ nyieny. Mi cia bi diɛl guecä ruacä bɛ lat. Lesbian dun ɛmɛ yɛn ciɛn läŋ ɛ luɔm kɛ Nyakaway cɛ dɔ̱r. Kɛ luɔm Nyakaway duel. Bɛ bä ruac ji̱ jɛn i̱ ciek. Ca ŋäc wut ca ŋäc ciek. Yom Diŋ. Ko̱r mi cɛ kua̱r ko̱r lesbian i̱ ci ku wä ŋä lesbian. Ca lar ŋä lesbian. Mi ca lar cien wuni go̱r nyuɔ̱r ɛ dhɔra fine gaat kä as long kɛ safe. Thilɛ nɛy ti lööŋä thi̱n ti yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ ni bi bi nyieny kɛ kɔaŋ thilɛ wun ti lööŋä rɛydiɛn bi bi nyieny kɔaŋ kä bi lɛ bin kueth kɛ kɔn mar ta dhɔra. Kua ɛ go̱r kac raar kua wä go̱r ciek kɛ kua wä go̱r ŋa ɛmɛ go̱r ŋa̱n. Mi ci kɔn kua lesbian ti bi ɛ ku tɛr ɛn ko̱n nhial kɛn ɛ ma muc. Cɛ thuɔk ɛ yat. But ciɛ ŋän duar mi luɔm kɛ duar kawai ciɛ mi luɔm ji̱ duar ciek kawai mi duar. Yɛn ɛ lum kɛ ciek in ci adopted cɛ jɛ adopted. Ciekdu mɛ lom ji̱, ji̱n Yom Deŋ lesbian. Lom ji̱ ciek kɛ wa̱i̱ mɛ dɔ̱a̱r duel. Thilɛ ciek mɛ dɔ̱a̱r mɛ lomä. So ɛn ko̱r banɛ ku ben tɛr kɔn lesbian ɛ da̱a̱r. Thilɛ mɛ go̱o̱r kuth mi cin nyam mɛ pɛl. Ciɛ ɣöö da̱a̱ bi ram mi dɔ̱ŋ da̱ŋ yɛdɛ. Cu luny kä media biɛ kuɛth. Mi go̱o̱r ni jɛ ɣöö ma muc kɛnɛ nhial mi ca ri näk biɛ ben gam. Lar gua̱a̱n dɔ̱ŋ ba rom thi̱n ci wee ji̱n thilɛ män ti la ruuci. Cɛ wee tëë män ti la ruɔcä. No. Kan wee tëë ram, kan wee tëë kɛ nɛy ti la̱nyä kɛ ko̱r. No. But mi ci ciek ɛ ŋuɔ̱kä. Dee rɔ defend. Dee la̱t. I̱ ca ji̱ wit. Wɛt kɛ ŋa? Ji̱n Yom Deŋ diɛɛl. Ala nhial mi jɛn ci li̱w walɛ. Ŋän nyɛ pi̱i̱ni kɛ ɣöö pɛlä. Kanɛ ŋa̱c ji̱ käny dee kɛ wä dɔl. A bä cuɔ̱ɔ̱ni jɛ kɛ kuëth kɛ ɣöö dee ŋa̱c ji̱n ji̱ käny kɛnɛ luaam mi wä kɛ röm ruun. A kua wä kuɔk thi̱n inɛ. Cɛ dee gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö pɛlä ciɛn dee la̱t cäŋ tëë mi nhɔakä. Ciɛn dee nyuɔth kä public. Dee lɛ wä la̱t kɛ piny Yom Deŋ kɛ ɣöö ci pɛl. Läthi family ni kä Africa kä risk kɛ ɣöö mɛ lat imɛ. Läthi ni family ni kä risk kä Africa kɛ ɣöö ci pɛl. Ci pɛl. Ci pɛl. Ana ala Yom Deŋ wä guic video dɛ. Wä guic video dɛ kɛ ɣöö Yom Deŋ mɛ ruacɛ kɛ gabelɛ mɛ latdɛ jɛ ji̱ käny kɛnɛ lɔw wä dee rɔɔdiɛn näk. Mi kɛ yɛn nyiee mani puc dee yɛn a luek ɣöö case ɛmɛ. Mi tëëkɛ lɔw ti go̱o̱ri bi näk lɛni kɛ lɛ wä näk kɛ piny thɔŋ mi. Ku raan mi cɛ rɔɔdɛ respect. Bä ŋän ciɛn bi respect. Yom Deŋ cɛ rëëdɛ ɣöö ma muc mi ca näk nhial jiäk nɔ. Bɛ käth kä ɣöö bi na nyieny lɔw kɛnɛ ji̱ käny. Ma ruac nɛy kɔn nɛy tɛtɛ gat ti ɣöö kɔn bä mi ci gaar rɔ näk dɔɔr dee wä latdɛ family cäŋ kɛ luth ci duundä a dualɛ dee nɛy ruac jiäk. Mɛ ruac nɛy ɛ video ni kɔ diaal guɛcɛ kɛ. Mi cäŋ ci lɔcda kaacɛ ci nɛy nhial ban. Bi nɛy wä wä kä wä gaat mi ca rɔ näk kä Tunisia dee nɛy wä latdɛ gɔaa cäŋ thɔŋ mi ci duundä a dual. Mi go̱o̱r yɛn a ɣöö ɛn Yom Deŋ ba respect ɣöö ɛn ka̱n ben kä ɣöö bi nɛy rɔ kuth ala ɣöö ku nɛy rɔ bi nɛy rɔ bä lot. Ŋän ta̱a̱ kɛ family. Lat nyiee muɔɔr tin tɛɛr kɛ ko̱r Riɛk Macar. Yom Deŋ. Ana kuayɛ respect. Ni a ŋän duŋ go̱o̱r ni jɛ bä ben jiäkni wän tëëkɛ dit ti jiäk ti dee play kɛ ɣöö ŋän ŋa̱c jɛ wec. Mi tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti luth na rɔ̱diɛn la gäyɛ na. I know ko̱r ci raan li̱w kamdan. Ɛ duŋ ɛ mi ci rom ni pan kä jɛ thiak kɔn diɛn rɔ näk. Yom Deŋ wiaa lueek ɛ jɛ gɔaa ci luny kä media bä kɛk. Kɛ ɣän ka̱n ben ɛ bi nɛy rɔ lot kɔn ɛ jɛ. Kä tëë mi cä ri̱th thiaŋ wä pääm kɛ kɛn ci rom. Ba na rom kɛ ni Australia mɔ dee nɛy rɔ wä thiec kɔn ɛ jɛ thi̱n. Mi go̱o̱r yɛn ɛ wä kɔn i̱ kɔn tha̱a̱ŋ nyier ji̱ käny kɛ nyier lɔɔk ɣä luth kɔrä. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk ciɛ wä nhial kɛn ma muc mi cäŋ nyieny kɛ nhiamdan thil ram ca dee näk dee rɔ näk as a wuni. Mi ŋäc yɛn ɛ Yom Deŋdun wiaa lueek ɛ jɛ as a ɣöö mi ŋäc yɛn ɛ dee na tekɛ respect kam nath. Cäŋ ni mɛ lia̱a̱ lueek ɛ Yom Deŋ yɛn nyiee mani Yom Deŋ a ci luny nhial kä media bɛ ruac ɛ bä kɛk kä media. Ŋän cäŋ buɔtdɛ kɛ ruac wäär cäŋ däär ma muc ɛ dämaar ca näk. Kä ŋän cä bi̱i̱r nhial in ciɛ näk. Ka̱n wä kɛ gabelɛ. Cä bi̱i̱r nhial in ciɛ näk. Ca lat dee puc ɛ ɣöö ma muc cia dee näk kɛ näk gabelɛ kä mɛ jiäk ɛmɔ. Cä ruac ɛ gɔaa. Ka̱n wä ji̱ käny cä bi̱i̱r ram in ci duɔl lat. Di ja̱a̱ŋ cä ri kuɔth nɛn. Cä nɛn cä bi̱i̱r ram in ci duɔl lat kɛ ɣöö gat in ci duɔl lat ba bi̱i̱r puɔ̱nydɛ. Ma ruac kɛ Yom Deŋ ɔ i̱ lat ɛ wä ji̱ käny ɛ na te ko̱o̱r kɛ ci na nyieny ni wal ɛŋu lot ɛmɔ. Ɣɔn kä mi go̱o̱r yɛn ɛ wä kɔn banɛ rɔ respect ala Yom Deŋ ko̱o̱r nyimandun wiaa lueek ɛ jɛ. A ci luny nhial la bɛ ciötdä bɛ kɛk mi cäŋ tëëkɛ ko̱r mi tɛɛrɛ rɔɔdɛ moc ɛ raan ɛmɛ guic ɛ bɛ näk ɔ. Ɛ ciötdä cɛ kɛk kä public. Ti ri luɔcɛ kä kɛ luth ɛn täämɛ. Kɛ Yom Deŋ mi nakä ni nhial ɛn täämɛ pa̱ny ɛ cäŋ ɛ jɛ nhial ca näk ɛ ŋän nyɛ pi̱i̱n ɛn ɛmɛ dee kɔn dɛm ɛ gat lɔɔk ɛmɛ lät jɛ nɔ. Dee jiö ci ram mi da̱a̱ gat guut dee näk ɛn thia̱ŋ ni ɣöö mi ciɛ yieth kɛ mut dee riɛ ba̱ny piny. Kä cien dee wä rɛydun yɛn ji̱ käny a bä wä wä thuny ni ɣöö canɛ nyieny ji̱ käny lɔw kɛ ji̱ käny canɛ nyieny cien a dee lat kɛ ɣöö pɛlɛ. Kä dee ŋa̱c ji̱ cia get hurt kɛ ɣöö gatdun mi ca näk mi ni̱n ɔ kɛ näk mi kän mi tuɔɔk kamdan. Dee ŋa̱c ŋän nyɛ pi̱i̱ni ɣöö lo̱k yɛn ɛlɔ̱ŋ yɛn diaal. Yom Deŋ luekä jɛ kä Australia a ci luc raar ɛ bɛ ciötdä kɛk. Ala cien tin tuth ɛ ɣöö ji̱ käny kɛ Lɔw a pal kɛ ɣöö ba condemn ni min ci tuɔɔk kɛ ɣöö gaat bɛ mi ci lɔc kɛ wä tiam dee wä lat di family ni wi̱c. A ci luny kä media bɛ nyin dɔ̱r bɛ kɛ bɛ lat kä public ɛ bɛ ciötdɛ mention. A ci ruac inɔ kɔn a jɛ level in tëë thi̱n ci nɛy dee pa̱a̱r. Ji̱ kuɛ cieŋ te lat a tɔ̱ tëë kä kumɛ mi tëë thi̱n a gurasin. A i̱ ɣööndan gurasin. Riek Machar wä bɛ ja̱l a kiŋ rɛy Junub ba respect ma ja̱a̱ŋ kɛ Lɔw kɛn ji̱ käny. Raan banɛ rɔ ŋa̱c ɛ ɣöö cieŋ ëë mëë ci ko̱r Riek Machar tuɔɔk Lɔw kɛn ji̱ käny cikɛ li̱w kɛɛl. Kɛ ti la wan kɛ tɔ̱rɔ ji̱n mi ti̱i̱ nhiam nath la wan ɛ ɣöö nɛmɛ ŋu mi ca lat ɛ family kɛɛl cieŋ i̱. Ni ɛ yom diɛŋ mɛ juɔc kɛ kɔŋ cuɔr alɛ ciɛ kɛ jiök Riek Machar rɛy Nasir kän riet. Kä cä duun riet in kɔŋ. Ca support. Ko mɛ latdä bä ci ɣöö lo̱k ni Riek Machar ɣöö Riek Machar derɛ tekɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti te raar. Cuɛ ŋu ri̱t da̱th nyɛ Nasir. Ɛŋu mi cuɛ ri̱t bɛ rɔ compare kɛ nyin tɔyni kɛ ti la lätdɛ. Tɔyni mupä ni kɛ ti la lätdɛ thɔɔk thɔɔk dɔ̱rä. Ji̱n yom diŋ deri ruac jɛ tɛ ɣöö nɛy ti thil fa ti family back home thurkɛ. Ni ɛn gaan maar ɛn tekɛ front line te ŋua̱rkɛ jɛ kä tɛɛrkɛ jɛ dee kɛ pa̱a̱r kɛ ni nyiee muɔr. Dee kɛ pa̱a̱r kɛ nyiee muɔr. Ɛn kumɛ a i̱ ɣöö ruac ɛ thi̱n. Mi wa̱a̱ tɛmɛ dee nyuur rɛydɛ kɛ pɛn kɛ mac kɛ ruac kɛ pɛl. Ci ŋu la̱th thi̱n. Ci ŋu la̱th thi̱n ni ɛ rɛy nyɛ ŋɔ̱r ala nɛɛnɛ ni ciɛ läŋ ti kɔ̱ŋ kɛ la ja defend. Ci ŋu mɛ ri̱t ala ath nyɛ ŋɔ̱r mi dee ruac ɛ ɣöö nyɛ ŋɔ̱r ɛ tëëdi. Ci ŋu mɛ ri̱t ath nyɛ ciɛ läŋ. Bi ku ben ruac i̱ ala ram mi nin. Ci ruacdu mɛ cap cap ɛ la ti räp räp kuethi kɛ nyit kä kuethi kɛ dholi ji̱ käny ciɛ päl ji̱n bi ben jany ni nɛy ti ca dämandiɛn näk. Mi ti kɛ ŋi̱th ɛ ji̱ mi pɛl i̱ deri ɛ lat ɛ mäth. Ɛ mi tëë mi lo̱k bä lɔ̱ŋ deri rɔ moc, deri rɔɔdu moc kɛ nyam mi ci jäk ɛ thia̱k kudu deri nyi̱i̱ŋ. Kɛ ɣöö deri ɛ ŋa̱c imɛ lat kɔn ɛmɛ mi wä kɔn ɛ gam ni jɛ i̱ kui̱c ɛmɛ kɛn kui̱c ɛmɛ cɛ bi guaak ɛ kɔn. Ɛŋu ni ɛn ji̱ ben tiɛw gatdiɛn ɛ jäl kɛɛl kɛ dho̱l lɔkä cia nɛn cikɛ tekɛ question kä Lɔw. Yom diŋ ni ɛn dho̱l ben tiɛw, dho̱l ben tiɛw ca näk ɔ kɛ ɣöö ci nhial, kɛ ɣöö ci Mamuc kɛnɛ nhial cikɛ ben nyieny. Cia nɛn kä ji̱ kuɛ cieŋ tëëk ram mi ci Lɔw ni moc kɛ question. Ɛŋu ruac ni nɛy ɣöö gaat te dɔr tɔ̱ dee kɛ com di kɛ ɣöö ci lia̱a̱ mi dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk. Ɛ ji̱n dee ben tuɔɔk kä media ruac ji̱ Lɔw kɛn ji̱ käny ɛ kɛ nyieny yom diŋ. Yɛn ji̱ käny luekä jɛ nyamɛ luekä jɛ. Ɛn täämɛ ruac ɛ gɔaa ta̱a̱ duel Kuɔth. Ɛ raandu mi ca näk mɛtdan cɛ ruac ɛ gɔaa. Kuɛth maran kuɛth guaran tekɛ thi̱n kɛ diaal. Yom diŋ luekä jɛ yɛn ji̱ käny. A ci ruac kɛ wi̱c mi cɛ ŋok kä Australia kɛ ɣöö ti latdɛ kui̱cɛ jɛ ɛ mi naŋ ni cie mani kä risk. Kɛ ɣöö ni Lɔw kɛn ji̱ käny mi nyieny kɛn täämɛ cɛ dee nhɔk ɛn yom diŋ kä Australia. A ruac ala ram intelligent. Yɛn nyier ji̱ käny ti pɛl pɛl tin kɔ̱ŋ lueek ɛ nyamɛ kä yɛn di̱t ji̱ käny lueek ɛ nyamɛ. Ala näk ɛ ca näk Mamuc cɛ gɔaa. Ni a message dan ɛn täämɛ mi guɛc kɛ jɛ family cäŋ jiök yɛn a sorry ca dee nhɔk. Yom diŋ mi pɛl a cɛ kiw kä media like that. A cɛ bap mi cɛ decide tëëk kɛ ram bɛ näk mi luaa. Ciɛ mëë ci nhial a decide bɛ Mamuc näk rɔ moc ɛ kɛ ram ɛ cɛ choose ɛ ciɛ mi go̱o̱r Lɔw diaal kä ciɛ mi go̱o̱r ji̱ käny diaal. Kɛ Lɔw North America ba luk yɔ wee wä näk ni jɛ luaa bɛ näk in yom diŋä ba naŋ kä court. Ŋän cien bi wä lɔ̱ŋ kä cien bi luny kä public kɛ ji̱ ji̱n yom diŋ kɛ ɣöö raan mi ca cany cä ji̱ dhɔt. Cien bi luny kä media kɛ ji̱. Kä nɛmɛ lia̱a̱ cien a go̱r bä tɔ jɔɔdɛ kɔn temɛ pa̱ny cärɛ mi kualɛ tuɔɔk ni family thɔŋ mi. Kä ɣöö mɛ lat kɛ mɛ mi wa lat ɛ jiäk dɔ̱ŋ dee gamɛ kɛn thɔŋ mi bi wec wä waŋ thɔŋ mi kä Africa. Cien kɛ go̱r cien te tuth tɔ̱ lia̱a̱ ma muc ɛ räw kɛ ji̱ bɛ wä puɔ̱nydu. Cien bi luny kä media kɛ ji̱ a ba bi ruac kɛ ram mi thil cie mani ti lueek kɛ jɛ. Nyamɛ a pal wi̱c car inɔ mi kuäär ni jɛn kɛ ɣɔw kɛ liw tëë kɔn ni kä Australia. Latdɛ kɛ mä nyin cien thil i̱ family mi lueek ji̱ ɣän ɛmɛ duŋ cien ɛ ko̱r ɛ latdɛ mɛ bi Lɔw kɛn ji̱ käny bikɛ nyieny dee ji̱ lueek ɛ muɔɔr mi ti muɔɔr kä Africa mi ti guur. But kɛ ɣöö dɔ̱ŋ nyɛ dhun pärɛ ciɛ rɔ bi luäk kɛ ɣöö mi latdi mi bi wec näk. Ɛ jɛn ɛmɛ latdi mɛ jɛn yom diɛn kɛ ɣöö thil i̱ family mi lueek ji̱ kä public kɛ ɣöö kueth in kueth kɛ ji̱ latdi ti dee wec tuɔɔm ɛ baarä näk. Thil i̱ respect ɛlɔ̱ŋ. Kä kui̱ci jɛ kɛ ɣöö ci pɛl kɛ ɣöö nɛmɛ mi dee wec näk kɛɛliw. Cä li̱i̱ family mi lueek ji̱ ɛ jɛn kueth kɛ ji̱ kä world, kä Western world ɛ thil ram lueek ji̱. Cu kac kac jɛ nɛy tin te kä media. Yom diɛŋ raandu mi ca näk dee ruacni ji̱n inɔ. Deri nɛy kueth kä lɔŋ walɛ. Deri raan näk kä nɛy ɛ nyɔk in tämɛ. So kɛ ɣöö ji̱n ci pɛl kui̱ci yum mi ruac nɛɛni tin kɔ̱ŋ. Kui̱ci feeling nɛɛni tin kɔ̱ŋ ɣöö nɛy ti ri mi ca kä lät kä riɛk kiɛ nɛy ti ri mi ca raandiɛn näk ŋu mi dee feel. Lam a lät in tämɛ pa̱nyɛ dee nɛy ti ŋuan kɛc. Ɛ bɛ ko̱r nööŋ kä Africa kɛ ɣöö ji̱n ci pɛl. Thilɛ family mi lueek ji̱ jɛn kueth kɛ ji̱n kɛ run da̱a̱ŋ wäl kä media kuoth thäär na kä kuoth na. Ca ji̱ lueek thilɛ family mi lueek ji̱. Ɛ jɛn te ji̱ kä public ca ji̱ lueek. Ɛ ji̱n nyin duaar ti la di ji̱n dɔ̱ŋ ɛ pɛl kä ji̱ ca i̱ ri̱t. Thil ram di rɔ compare kä ji̱. Kɔn nyɛ wal mi cäŋ kueth nɛy ɛ lot nɛy nhial, lot nɛy ɛ nhial, nhial cɛ raan näk kä nɛy wee ji̱ käny pek nɛy jɔɔk gat min ci duɔ̱ɔ̱r di̱r. Cɛr mɔ min tämɛ mi ɛ a muc lät jɛ mɔ dee yɛn pek puɔ̱ny ma muc kä dee nɛy condemn bɛ wee ciɛ dee lat nɔmɔ. Cäŋ ni ɣöö dämuɔr mi ciɛ näk ɛ ci lɔc ji̱ tiam ciɛ dee cop ɛ ma cakin ɛ biɛ thi̱n. Luɛk rɔ. Mɛn in tämɛ ŋuɔt ta̱a̱ luth kɛ wä ji̱ käny kɛɛliw. Luäk rɔ gɔaa cien tin go̱o̱ri bi tuth kɛ ɣöö thil i̱ family kä Africa mi luäk ji̱ ɣöö cu nyin dɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ nyin cien cu kɛ lät. Ŋän wec nuääri dɔ̱ŋ cien bi luny jɔk kɛ jɛn case ɛmɛ kɛ ɣöö yom di̱i̱ŋ guɛc ɛmɛ lätdɛ kä public. Ɛmɛ dee waŋni kɔn kä Africa. Mi te yi, mi te family yom di̱i̱ŋ luäk ɛ jɛ. A bä kɛ mi dɔ̱ŋ. Ji̱n mi go̱o̱r yɛ der yɛ go̱o̱r cieŋ i̱ kɛ ti kɔŋ. Ni ɛn gat cieŋ waŋ mɛ ca näk cieŋ i̱ ɛ dholi dɔk kä Khartoum ca thim kɛ thiëm ma muc ci ŋu ri̱t da̱th nyɛ ji̱ käny. Kä cä ruac thi̱n ɛ wee kɔn kɛ kɔn nuääri cuan rɔ näk ɛn. Ci ŋu ri̱t yom di̱ŋ tin dee nyoth wee nyɛ wec nyam mi te wi̱c derɛ duɔ̱ɔ̱r ri̱t kɛ ɣöö kɔn diaal kɔn nuääri mi lat jɛ gat lɔkä dee kɔn diaal gat bän tiɛw dee kɔn diaal gat nu gat jiök gat gat jak gat gat wäär gat pan gak. Den rɔ kɔn diaal. Kɛ ɣöö gat lap ka gat bɛ dee lɔc kɛn tiam. Ci ŋu ri̱t cieŋ i̱ yom di̱ŋ bi kulɛ ben ruac i̱ la wee lɛ bol thual in ti thi̱n dɔ̱rä. Cien a go̱r an cien bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bä ji̱ lot. Kɛ ɣöö ji̱n ci dämaar cien nɛ kä ŋot ruac i̱ jiäk go̱r i̱ lɔw kä kɛnɛ dee ji̱ rɔ puɔt kä kumɛ. Ciɛ dee pen ɣöö bä ruac cien bä kɛ wedding. Cieŋ kuoth amuɔɔr kɛ guur ɛn walɛ cia dämaar cia näk. Thilɛ mi dee respect kä ji̱. Dɔl i̱ tok yom di̱ŋ kɛ ɣöö ciɛ nhial ca näk ɔ. Kɛ ɣöö ca näk ni ma muc ɛ jɛn ɛ dɔl tok. Lat i̱ thuaak ti kɔn. But lɛ bol ni mëë ku ruɔ̱cni tok kä public wër guic rɔɔdu. Ɣöö ji̱ ram mi pɛl kiɛ pɛl kiɛ ci pɛl. Kɛ ɣöö niɛmɛ lat imɛ mi ti family mi pɛl kɛ ji̱ kɛɛl dee ji̱ luäk i̱ nyamɛ lɔw te go̱o̱r te kuk na ko̱r yɛn tɔ̱. Den ɣöö niɛn nɛy te ca gatdiɛn näk na ruac kɛ gɔaa ji̱n lɔw kuok ko̱r thi̱n ɔ. Ko̱r ɔ kuok thi̱n ɔ. Mi rom ɛn tämɛ kä Africa derɛ gɔaa kɛ kɔn. Mi cia buɔ̱m kä ci nɛy buɔ̱m den rɔ thuk. Ca ji̱ dee luäk mi ti kɛ family, ti kɛ family, family ɛn lat i̱ ja̱ wɛɛr. Rɛy kumɛ ni ti lat i̱ ta̱thi̱n gɔ̱a̱rɛ jɛ kä tɛɛrɛ jɛ ɣa̱c ɣöö puɔ̱nydɛ. Ɛŋu mi lätdi thi̱n? Ɛ jɛn community bi na ben thiec i̱ contribution i̱ jɛn ɛ jɛn dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ mɔ. Min ci dhɔl Africa dɔp kɔɔr kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi nuɔ̱ɔ̱ri ben ɛ li̱i̱mi kä Western world. Kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin kiɛn yur kɔn gɔ̱a̱r ciɛŋ ni mɛ 20,000 ti bä raan kä pocket. Mi kui̱ni thok li̱li̱ni kui̱ni ɛ A B C D E. Ni ɛn nyɛ Nasir la la̱t kɛ mani ɛn nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal bä tu. Thilɛ mi kuɛ condemn ni ɛn nyɛ ŋɔr nɔmɔ ca kɔn condemn ɣöö dee protect. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi nhɔakä lia̱a̱dɛ ci ŋu kɔn mi ri̱t as nyɛ ŋɔr. Ruac i̱ nyɛ ŋɔr mi wa rɛydɛ kɛ DNA in tämɛ thilɛ ram dee duɔ̱r rɛydun. Ciɛ läŋ mi wä nɛy rɛydun kɔ lɔw in tämɛ wä nɛy DNA naŋ thilɛ ram dee duɔ̱r rɛydun. Yɛn diɛɛr riwdun lɔw. La ruacni kä ŋäcni ɛ background du thiec rɔ research läni. Whether bi ŋɔɔk kiɛ bi bän tiɛw kiɛ bi rɛy lɔkä kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Mi wä nɛy in tämɛ kɔ lɔw DNA da di̱t ni jɛn rɛy nyɛ ŋɔr dee nɛy yɛ thol yɛn diaal. Yɛn tin diaal ruac yit ɛ ciɛ läŋ te yɛn kɛ ka̱r kɛ lɔw yɛn diaal te yɛn bi lät kɛ lɔw. Ɛ mi cäŋ nyiec ni family ni cikɛ rom cieŋ i̱ kɛ run da̱ŋ wäl ti ci wä dee nyiec ni family bi lät kɛn bi lät. Kɛ ɣöö ji̱n ci pɛl go̱o̱r ɣöö ba jɛ adikit ram dɔ̱ŋ. Yɛn ji̱ käny diaal an luɔth a riwdun ciɛ maar wec gua̱a̱r. Ala nyaamɛ lueek jɛ kä nɛy ni wä kä fire. Kɔnɛ jɛ. A ci bi ben nyuur cɛ rɔ pa̱r wec video ni kɛ tëë la kuäth thi̱n i̱ cia. Cien bi luc raar kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ŋa̱n mi ca nyɛ raan cien a go̱o̱r a bä tam wɛth kɛ jɛ. Ɛn ko̱r ɛ ti yiw yiw jɛ kä public ɛ mi thiak kɔn ɛ puc. Mi ci ko̱l ɛ pua̱t dee ko̱l ɛ pua̱t. Ciɛ lar ji̱n ci kua la̱th biɛn ɣän ciɛn dɔ̱r a jar ciɛ mi lom kɛ ɛ nyak a way duel ɣän thilɛ nyak a way mi lom. Mi kä mi cɛ kua ko̱r la̱th biɛn ci kua la̱th biɛn rɛy ciɛn läŋ ci ŋa̱n kua la̱th biɛn thilɛ riɛk rɛy lɔkä. Ji̱n mi ruac, ji̱n mi canyɛ, ji̱n ŋa dee rɔ ruac kut ɛ nɛmɛ. Bɛ rɔ ku cɔl bɛ wee ruac, wee ruac dee ŋa̱cni wä cieŋ wä thuɔ̱k. Ji̱n yiëŋ tiɛɛr mi nothing. Cɔ ji̱n wut kä ciek mi luɔm kɛ kawaini män kawaini lesbian yom diŋ. Bi bi ruac kä ŋa? Bi bi ruac kä ŋa? Ŋän mi ca lar cien wuni go̱r in kac kac cɛ ɣaa nɔn. Mi ca lar cien wuni go̱r cie ŋän ji̱n ma guɛt kɛ duelä. Ɛ wuni ji̱ käny kɛ lɔw kɛ Bentiu. Kɛ ciek kɛ lom ji̱ duel lesbian. Den a pa̱a̱r kɔn ji̱. Mi ca lar cien wuni go̱r ɛ nyuur. Ciɛ nɛn ɛ dɔɔr kɛ ŋa̱ni ti bäthin. Thilɛ wun ti bäthin. Ciɛ ŋän ji̱n lɛp dɔɔr in and out bäkɛ cäŋ ɛ wuni. Ciɛ ŋän ka̱n ɛ lɛp ɛn dɔɔrä. Ciɛ ma bä na kuoth ɛn duaar mi tekä kɔn ɔ dee bä nɛn bä ruac ni kɛ duaar. Ti la gak ɛn rɔ duel kä Australia kɛ män ti kɔn.